Yan, maglalaro ako. Galing. Iminin mo na yan, please. Iminin mo na yan, please. Daddy Shark. Please, begin, please. Iminin mo na yan, bro. Oh, no. Ang daming G's. Begin, bro. Please, bro. Okay, bro. Begin mo na yan, bro. Oh, ang ganda ng pattern. Maglalaro ako ng ano. Tingnan ko nga. Ito. Magkano bit? Ito. 3K. Ito ng dati. Bro, begin, bro. Begin mo na, bro. Bro, begin, bro. Please, bro. Wild, bro. Wild. Walang dead spin sa ano, oh. Kunti lang yung dead spin ba. Go. Tingnan mo na yan, bro. Please, bro. Naantok na ako. Valley travel. Mag-valley travel ka na, Pasmea. Bigyan mo na, bro. Please, bro. Bigyan mo na. Bigyan na yan, bro. Please. Yawa. Ay, wala. Walang ano? Big win? Gusto. Bigyan, bro. Please, bro. Bigyan na yan, bro. Please, bro. Loh. Wala bang bonus, bro? Hinging bonus, bro. Please, bro. Bonus, bro. Please, bro. Bonus, bro. Bro, bonus, bro. Please, bro. Bro, bonus, bro. Bro, please, bonus. Yawa ka, bro. Bonus ba? Give me bonus, bro. Bro, give me bonus, please, bro. Bro, please, bro. Give me bonus, bro. Give me bonus.
Ayun, mga tao. Bro, give me bonus. Go! Yes. Go, bigyan mo ko 100 na martilyo, bro. Go! Yes, again, bro. Bro, yeah, big win. Ching! Let me go. Thank you, bro. Me gawin, bro. Me gawin. Ay! 84,000, bro. Wait lang. Ipapasa ko muna kay Dodo kasi kailangan ng ano eh. Hala! Umabot ng 200 na. Push na eh. Ano to? Putik na yan. Umabot ng 200. Ipapasa ko muna kay Dodo kasi kailangan kong mag-exchange. Let's go, Dodo. Ipapasa ko kay Dodo. Push na eh, Dodo. Yan, Dodo. Mag-exchange ka na, Dodo. Magkano na lang ba ko lang ni Dodo? 30 ba? 20 na lang siguro. Yes, my baby. Nakabing. Mamata. Okay. Maglaro tayo ulit ng Bali Travel. Sayang, Dave. Hindi ako maka-ano, Dave. Hindi ako maka... Go, Bali Travel. Yes, go. Go, bro. Bro, big win, bro. Please, bro. Give me big win, bro. Try ko kaya 4K. Bro, give me bonus, bro. Please, bro, give me bonus, bro. Bro, give me bonus, bro, please. Bro, give me bonus, bro. Or wild. Yan. Wild. Yan. Tama yan, bro. Tama yan, bro. I like it, I like it. Bro, give me more, give me more. Yan, mga tao. Yan. Cowboy. Bro, give me, bro. Please, bro. Bro, bigyan mo na ako, bro. Para kaya kanina. Give me bonus, bro. Give me bonus, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Daming J. Bro, give me money, bro. Please, bro. Ay, big win na yan sa ano, oh. Ganyan, 1, 2, big win na yan. 5 million big win na to sa ano ba? 5 million big win na to sa Ocean Hunt. Bro, ay, bonus, yawa. Hindi pa kompleto. Bro, give me bonus, bro, please, bro. Again, bro, again. Again, bro, bonus, bro, please, bro. Bro, give me bonus, bro, please, bro. Bonus, bro. Bro, let's go. Give me bonus, bro. Big win, bro. Big win. Sensational, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Give me bonus, bro. Give me bonus. Give me bonus, bro.
Yawa. Yawa ka bro. Bro, huwag mo akong i-dead spin bro. Yawa ka bro. Bigyan mo muna ako ng bonus bro. Please bro. Ay! Sayang yun. Yawa. Wala pa kasi dito. Ay, ayan o. Big win na naman. Bro, give me bonus bro. Please bro. Bro. Bro, give me bonus bro. Please bro. Give me bonus bro. Bro, give me bonus bro. Ala! Wala na. Tatalunin na tayo nito. Bro! Look! Wala. Ay, girls! Go, girls! Ay! Oh my god, Epic Queen, bro! It's Epic Queen! Okay, I'm gonna put Epic Queen hype. Ang ganda tingnan ng Epic Queen. Ang galing-galing. Tingnan nyo, ang daming queue. Sana all. Wait, ita-transfer ko muna kasi feeling ko kukunin na naman ito ni Popo. 100. Ipapasa ko kay Dodo. Dodo, 100. Wait lang, where is Dodo? Dodo, I'll give you 100, Dodo. Give you 100, Dodo. I want 21, Dodo. Tapos kay may baby love. Mamata. Chang. Mamata. Again. May gawin, epic. Ang sunod nito, ano na, sensational. Yes, let's go, sensational, bro. Let's go, sensational na. Go, okay? Sensational na tayo, bro. Bro. Bro, sensational, bro. Please, bro. Ay, try natin 5K. No, sensational! Ay, di pala. Ayan, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. No, ang galing ng Bali Travel, no? Naka-Migawi, naka-Epic Win. Ang sunod nito, ano na talaga? Sensational. Sige, bro. Give mo ko ng sensational, bro. Please, bro. Sensational, bro. Alo. Please, finish siya, bro. Bro, please, bro. Big win, bro. Sensational, bro. Or bonus, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro. Please, bro. Give me, bro. Yan. Ay, uubusin niya na yung sa 5K ba? Bro, please bro, another big win bro. Bro, give me another big win bro. Bro, please bro. Yan. Loh. Ay, akala ko. Bakit ano? Ang tagal? In fairness, ang galing ng Bali Travel. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bonus, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, sensational, bro. Lahatin mo na yung Go!
Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Grabe, no? Walang dead spin ba sa ano? No? Ang galing, ang ganda pala ng ano, Valley Travel. Walang dead spin ba? Lah. Bro. Although maliit lang yung balik, pero bihira lang siya mag-dead spin. Lah. Feeling ko ubusin na to, bro. Ay! May gawin again. May gawin. May gawin. May gawin. May gawin. May gawin. May gawin. Yay! May gawin. Okay. Yan. Bro. Thank you, bro. I love you, bro. I love you, bro. Bro, I love you so much. Give me bonus, please. Bro, bonus, bro. You don't give me bonus, bro. Come on, bro. Bonus, bro. Please, bro. Bonus, bro. Give me bonus, bro. Please, bro. Bro, yawa ko, bro. Bonus, bro. Bigyan mo. Ala, shit. Bro, bonus, please, bro. Bonus. Bro, bonus, bro. Hello, feeling ko mag-sensational ako ngayon. Ng ano, 10 million. Ala, malapit. Ala, umabot na siya ng ano, bro. 200 yung ano ko ba. Hello, bro. Oh my God. Ala, sensational, bro. Bro, please, bro. Sensational, bro. Bro, give me sensational, bro. Give me bonus, bro. Please, bro. Bro, big win, bro. Please, bro. Give me big win. Ay, shit na, bro. La! Yawa! La! Walang dead spin ang putik. Oh my gosh. Bro, give me big win, bro! Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bonus mo na yan, bro. Bro, bonus mo na yan, bro. Please, bro. Bro, bonus mo na yan, bro. Please, bro. Bro, give me bonus. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Kita nyo yan, guys. Kita nyo yan, mga bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro, big win mo na ako, bro. Big win, bro. Please. Bro, lahat. Bigyan mo ako ng lahat. Lahat lalaki, bro. Bro, give me lalaki, bro. Please, bro. Bro, please, bro. Bro, please, bro. Bigyan mo na yan, bro. Ito, masarap itong ano, ha. Mamaya. Ay, i-change coins ko yung coins ko. Yung points ko. Good spin siya, bro. Shnea. Ano, gagaya ka sa Ocean Hunt? Mag-dead spin? Yawa ka? No. No. Bro, please, bro. Give me bonus, bro. Bro. Hey! Feeling ko mapaparating na to yung bonus, bro. Ay, oo, bonus. Bro, bonus, bro. Please, bro. Bro, give me bonus. Yawa. Bro, bonus mo na yan, bro. Please, bro. At least, no, maliit lang yung dead spin niya ba? Ay, hindi siya nagdi-dead spin. Kahit maliit lang yung balik. Pero, may ba naman siyang nag-dead spin, no? Bro, please, bro. Give me bonus, bro. Please, bro.
Yes. Bro, give me bonus, bro. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro. Wala na bang... Ay! Yes! Yawa! Gusto niya. Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Give me bonus. Bro, please give me bonus, bro. Ay, yawa. Butik. Ang ganda na, no? Bro, give me bonus, bro. Please, bro. Bro. Ay, dead spin. Bro, give me bonus, please. Grabe, no? Ang tagal maubos ng coins. Kung sa ocean pa to, ano lang. Mga 10 minutes lang yung 100k. Diba? Nanalo na ako ng ano. Eh. Ay, wala na. Hindi na siya Bro, bonus, bro. Kapoy mang sige pindot, boy. Kapoy yan mo, oy, bro. Bigyan mo na ako ng bonus, bro. Please, bro. Bro, bonus, bro. Bro. Ay, wala na. Hinayan niya pagpildi, bro, oh. Ay, touch na yan na to. Nakasabot na ba to, oy? Wala, nakasabot na siya, bro. Nasabta na niya ang, oh. Wala na. Dead spin na to. Wag, bro. Please, bro. Wag, bro. Wag mag-dead spin, bro. Bro, wag mag-dead spin, bro. Please, bro. Ay. Bro, wag ka mag-dead spin, bro. Wala na. Dead spin na siya, bro. Wala na talaga, bro. Ay! Hindi pa pala. Ayaw nyo nang magbigay, bro. Wala na, bro. Pagawiin nyo na yung panalo ko, bro. Ayaw nyo nang magbigay, bro. Tingnan nyo. Hinabawi nyo na. Ayaw nyo nang magbigay. Sayang, bro. Bro, bakit ayaw mo akong bigyan ng ano, bro? Bigyan mo na ako, bro, ng ano. Bigyan mo ako ng lalaki, bro. Nawala na. Wala na mga, bro. Wala na. Bro, big win, bro.
Please, bro. Ayan. Naghahang siya. Bro, bonus, bro. Please, bro. Okay, tama na to. Para bigay ko na lang to sa mga nakaupo mamaya. Para may laman ang mga utak ng mga pas na yun.